ég komin að þessu, hver er kóðinn? Sláðu inn 4-4-5-6-3 4-4-5-6-3 Hurðin er að opnast, já Þú verður að flýta, það er 2 mínútur í þetta Hvað hæðir þetta? Hvað hæðir nú hvað? Stjórntölvunar á 7. hæð, flýttu, það er 1 mínúta í þetta Hefði ég komin? Þið, það öryggisvörður á hæðinni. Ah! Hörðu, ég afgriði varðinn. Hvað tölvan? Það skrifst hún í hopninu. Ok. Hörðu, ég komin að tölvan, hvað gerir ég? Það 20 sekundir eftir. Fljótur eftir að brjóta fram í ysta eldvegnum áður getur cancela opinu. Ertu ekki að grínast? Ég var að vinna eitthvað þetta, býttu? Hvað ertu að tala? Þegar ég milljónasti gesturinn á síðunni. Þú verður að cancela opinu, 5 sekundur eftir. Býttu, hvað er að vinna? Ég er að vinna þetta græna kortið til Bandaríkjanna. Livvend vörkin USA. Þetta er að kalla sig ekki bara að skellast við Bandaríkjanna.